Паян Раҫҫейре ҫӗршыв паттӑрӗсен кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫак кун Совет Союзӗн, Раҫҫей Федерацийӗн паттӑрӗсене, Мухтав тата Ҫӗнтерӳллӗ Таса Георгий орденӗсен кавалерӗсене чыслаҫҫӗ. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ 2007 ҫулта нарӑс уйӑхӗн 28-мӗшӗнче хушу кӑларса ҫирӗплетнӗ. Шупашкарти 22-мӗш шкулта вӗренекенсемшӗн Раҫҫейри ҫӗршыв Геройӗсен кунӗ тата та пӗлтерӗшлӗрех. Ку шкул Раҫҫей Федерацийӗн Геройӗн Николай Федорович Гавриловӑн ячӗпе хисепленсе тӑрать. Вӑл кунта яланах кӗтнӗ хӑнасенчен пӗри. Ҫитӗнекен ӑру унран тӗслӗх илет. Николай Федорович генерал-лейтенант Совет тата Раҫҫей авиаторӗ. Кам-кам та вӑл салтаксен паттӑрлӑхӗ пирки темччен каласа пама пултарать. Ҫитӗнекен ӑру юнашар ҫӳрекенех паттӑр пулса тӑма пултарнине пӗлчӗ. Вӗреннӗ ҫын ҫеҫ хальхи самолетсемпе, ракетӑсемпе ӗҫлеме пултарать. Ҫавӑнпа та пӗлӳ малти вырӑнта тӑмалла. Чи кирли вара – тӑван ҫӗршыва чунтан юратмалла. Ачасем паттӑр сӑмахӗсене ӑша хывас тесе тимлӗ итлерӗҫ. Ҫак уяв мухтавлӑ ентешӗмӗрсен паттӑрлӑхне аса илмелли витӗмлӗ сӑлтав. Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ 107 ҫынна Совет Союзӗн Геройӗ, Раҫҫей Геройӗ, Мухтав орденӗн тулли кавалерӗ сумлӑ ят парса чысланӑ. Шӑпах ҫавӑн пек ҫынсем пирӗншӗн кирек мӗнле йывӑрлӑха та парӑнтарма пултаракан хӑюлӑхпа тӳсӗмлӗхӗн ырӑ тӗслӗхӗ тата ҫӳллӗ шайри кӑмӑл-сипетӗн пархатарлӑ сӑнарӗ пулса тӑраҫҫӗ. Паллах, палӑк патӗнче паттӑрсене асӑнса чечек кӑшӑлӗ те хума манмарӗҫ паян.